Gibéryen. Här Gibéryen, Dir hutt d'Wuert. Merci, Här President. Dir wësst, datt och fir d'ADR den Dossier Cargolux e ganz wichtegen Dossier ass, well mer eis ëmmer drëm beméit hunn, datt dee Betrib soll liewen a well e fir Lëtzebuerg an ganz wichteg ass an och virun allem fir déi vill Leit, déi en do schaffen. Fir déi puer Minutten, déi ech just hei zur Verfügung hunn, wëll ech dofir e puer prinzipiell Iwwerleeunge soen, a virun allem wat deen neie Rapport elo ubelaangt. Ech mengen, den Här Boden huet elo grad hei eng Rei vu Zitater bruet, déi an der Lëtzebuerger Press ze liese waren iwwert dee Rapport. Ech weess net, wat déi lescht Deeg drastoung, mee ech huelen nëmmen d'Tageblatt vun haut, de Leitartikel, wou drasteet, Unabhängig von der Rechtmäßigkeit war der Cargolux-Deal ein Desaster. Die sozialen Konflikte und das Unverständnis der Katarer für das Luxemburger Modell waren absehbar und die nicht gelöste Konkurrenzsituation zwischen der luxemburgischen Luftfahrtgesellschaft und Qatar Airways war von Anfang an bekannt. Dat heescht also, et gëtt och kritesch Artikelen, déi ee kann an der Press liesen. An ech soen och, datt net méi spéit wéi gëschter de President vum Verwaltungsrot, den Här Paul Helminger, dee jo awer vun der Regierung dohinner genannt ginn ass, datt deen am Fong gesot huet, datt d'Abenteuer mat de Qatarier e Feeler war. Dat heescht also, et gëtt och aner Stëmmen, déi en dat besoen. Zum Rapport selwer wëll ech soen, datt mer och schockéiert war, wéi mer dee Präis hei hunn, fir 200.000 Euro sech e Persilschäin ausstellen ze loossen. A wann een dann de Rapport da selwer liest, da gesäit een, datt dann nach déi Price-Waterhouse, déi déi Etüd gemeet hunn oder dee Rapport gemeet hunn, déi selwer dra schreiwen, Nos travaux n'ont pas consisté en un examen selon les normes d'audit internationales. Nous ne donnons dès lors aucune assurance sur les informations financières. Le présent rapport ne peut être considéré comme un avis juridique. Nous ne disposons pas de pouvoir d'investigation. Dat heescht, si soe selwer an hirem eegenen Text, datt se dee relativéieren, dee Rapport, dee se do gemeet hunn. Mee kucke mer no vir. Ech mengen, et ass wichteg fir eis, datt d'Cargolux bestoe bleift, datt se a Lëtzebuerger Hand bleift, well vill Leit am Land, ech mengen, dat muss eis Suerg alle sinn, an dat ass berechtigt, déi Suerg, déi duerch d'Land geet, datt ëmmer méi Leit soen, Wat geschitt hei an deem Land, wou steiert dat Land hei hin? Mir si permanent amgaangen, eis Betriber, wou mer nach als Stat, wou mer nach als Land d'Soen hunn, déi iergendwéi un auslännesch Aktionären ze verkafen, ze verscherbelen. An duerfir mengen ech, ass et och wichteg, wann elo en neien Deal gemeet gëtt mat der Cargolux, datt mer do oppassen als Regierung, datt mer déi Sperrminoritéit deem neien Aktionär net vun 33 Prozent ginn, well soss, mengen ech, deemno ween et ass, si mer erëm an der selwechter Situatioun, wou mer virdru waren. Also duerfir géife mir dervir warnen, fir eben esou eng Sperrminoritéit engem neien Aktionär ze ginn. Här President, ech mengen, mir wëssen alleguer, wéi wichteg datt d'Cargolux fir Lëtzebuerg ass. A mir wëssen alleguer, datt bei deem Deal, dee virdru war, all déi wichteg Punkten net mat zréckbehale sinn a virun allem net am Virfeld mat diskutéiert si ginn, mat de bekannte Konsequenzen. A wann hei gesot ginn ass, datt d'Regierung, déi elo amgaangen ass, de Ministeren, sech mam Dossier ze beschäftegen, jo hoffentlech aus der Vergaangenheet geléiert hunn, dann hoffe mer och, datt ier en neien Deal gëtt, souwuel de Verwaltungsrot wéi och déi zoustänneg Kommissioun an der Chamber genau d'Informatioune kritt iwwert deen neien Deal, wat domat ausgaangen ass, virun allem wat d'Konsequenzen an der Zukunft kënne sinn, fir datt dann och d'Parlament, géif ech esouguer soen, mat an d'Responsabilitéit gezu gëtt am Virfeld, datt, wann en neien Deal zustan kënnt, datt dann och wierklech alles, Här wat do Gibéryen, och Dir ausgehandelt ginn misst ass. lues awer sécher zum Schluss kommen. Merci, Här President, datt Der mech dorobber opmierksam maacht, well soss hätt ech nach eng Stonn geschwat. An datt, datt also och d'Parlament do mat eragezu gëtt, fir datt mer an Zukunft, datt déi Feeler net méi virkommen, déi en an der Vergaangenheet geschitt sinn. Soen Iech Merci. Merci dem Här Gibéryen. An als leschte Riedner ass den Här Urbany agedoen. Här Urbany.